6. Prenwriaeth. Dwi ddim yn prynu unrhyw beth newydd sbon, felly dwi'n trio prynu yn illad a unrhyw beth eisiau o siop sail law. So dwi'n trio byw yn gynnil, really. Dwi'n trio byw yn rad. Dwi'n trio os mae unrhyw beth yn torri gytre, dwi'n trio ffixo fe yn hunan. Fel dwi wedi ffixo radio o blaen, a fi wedi dysgu ffordd i wneud yn hunan i. Yr un peth y dillad bod fi'n trwsio yn illad yn hunan i. Dwi'n teimlo bod yna berygl bod yr holl ffocws ar ailgylchu yn golygu bod ni'n mynd delio efo gwraidd y broblem, sef ein obsesiwn efo prynu. A mewn ffordd mae'r holl system economaidd wedi seilio ar y syniad yma bod ni'n gorfod mynd allan a prynu. Dyna sy'n cynnal yr holl drefn economaidd. So mae'r neges jyst yna drwy'r amser, ewch allan a siopa dros eich gwlad. Mae'n ddadl anodd wrth gwrs achos da ni eisiau cefnogi busnesau lleol. Dio ddim yn ddadl hawdd, ond dwi ddim yn prynu nwyddau newydd ar y cyfan. Pan ti'n gweld faint o wastraff sy'n faint o bethau sydd ddim yn gallu cael ei ailgylchu ac yn mynd mewn i landfill. Dwi'n prynu dillad ailaw o siopa elusennol. Dwi'n defnyddio adnodd ar enw Swap Shop. Mae'n rhywbeth mae bobl wedi sefydlu yma machynlliaeth sydd yn wych. Dwi'n meddwl ddylech chi gael statws o fyw ar lai yn hytrach na arddangos eich cyfoeth drwy'ch dillad a'ch ceir a'ch tai ac yn y blaen. Ers y wasgfa ariannol, dwi'n meddwl falle bod pethau wedi newid rhywfaint. A falle bod ni'n beirniadu'n gilydd llai, neu teimlo bod yn fwy derbyniol i fyw ar lai ac i beidio gwisgo pethau drud ac yn y blaen. I ddweud y gwir, bydd rhai pobl yn meddwl bod yn rhywbeth eitha insensitif i wneud o ystyried bod yna gymaint o bobl yn byw mewn tlodi.